Te wā tuatahi kua whakawhiwhia tētahi kura kaupapa Māori ki te tohu matua i ngā tohu reo rotarota o Aotearoa nei. Kua tini ngā tau te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui e whāngai ana i te reo rotarota ki āna ākonga. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. He kura kaupapa Māori pērā ki ōna tuakana teina, engari kotahi te rerekētanga matua, ko ngā whakawhitiwhiti kōrero. Kei te rapu rapua au ko wai ka ua te atamai o te reo rotarota. Ngā waiata, ngā akoranga hoki ka kawea ki te reo rotarota. 16 tau kua noho tēnei kura kaupapa Māori hei reo rotarota. Ko tēnei te kura kaupapa Māori o Ngāti Ruanui. I tīmata tō rātou kawe i te reo rotarota ki rō akomanga i muri mai i te whānautanga mai o te tama o te tumuaki a Craig Kumeroa, Tē āhei ki te rongo. I runga i te tautoko me te akiaki o ngā kaiako me ngā ākonga o te kura, i kawea te reo rā ki waenganui i a rātou. E ōrite ana, he ngākaunui tō te ao rotarota, he ngākaunui tō te ao Māori. Otirā, koinei te oranga o aua reo e rua, inā ka tuituia i ēnei reo e rua, kua ora rawa te tangata. Kua ora pai ake te tangata. Ka whāngaihia tēnei reo ki ngā ākonga katoa o te kura nei ia te rā, ia te rā, mō te neke atu i te 15 tau, ā, kua whai tohu rātou mō tērā mau pū ki te kaupapa. Me te aha i tono te kura kia whai wāhi a Craig ki taua pō whakawhitiwhiti taonga. He kaupapa i toko ake i te aroha, engari he hua kikokiko kua ara mai mō te kura. Kata i tēnei tau kua motu ake hei marau ki tō mātou kura, i raro anō oki i Te Aho Matua. Me te wero ki ngā kura huri noa i te motu. He wero nui tō mātou o Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui ki te motu whānui e ako ana ki te reo rotarota. Whāngaihia taua reo kia tipu a tātou tamariki katoa o te motu kia kitea i te ao. Ki te whaia taua ara anei tētahi akomanga e kī ana ki ngā kaiako o āpōpō. Heta Gardner, Te Karere.